concurrence ou pas tout ça? J'en sais rien. Moi, je vais Ja, pas. Krass. Vorher jetzt. Donc, putain, regarde. Ça marche. Ah, regarde la petite terrasse vintage. Oh, c'est trop beau. Ah, vintage. Oui, là. Ouais, vous étiez ENF, c'était quoi votre uniforme? C'était vraiment la même chose, mais c'est écrit. En fait, c'est écrit. C'est pas écrit. On ne verra pas. Ça faut que je vois vite, t'as Ça m'a tellement mis rafraîchi. Oh, chegou. Que ousado. Ah, si tout le monde y va là, si tout le monde met 10 centimes.
hacer aquí ya. Oh non, j'adore. Oh ouais, j'en ai vu. Il y a moins de monde quand même. Hein. Ah oui, par rapport à tout à l'heure. De Macedonia, Macedonia. Oui, c'est sûr. Bah je sais pas, j'étais dans le bus et j'ai vu l'article là par rapport. C'est pas très grave. On voit bien en vrai là le. Sympa hein.
C'est trop chou.